Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ka kipah in ka video ho nahin vetpeh jeh uvin, hijeh chun ka kipah e na. Tile, tuna kahin sei ding hile, WhatsApp thu a hin, WhatsApp a mi message nathot, ama nong document ho thil khat nahin thot na. Ahivang chu tua WhatsApp ho hi disappearing a um hi. Disappearing achang chang a ki delete ji tan na, na kichat na ho chu. Ahivang chu, important thil hin thot disappear hung hi teng le, iti na vet da ham, iti na holdoh da ham chu chu na, kahin sei ding ahin. I kipah masang kamin chu le Bonga ahin, ka kipah in ka video ho pula kona nahin vetpeh jeh uvin kipa thu kahin sei ahi na. Tia chun nangho nahin support jing uvin lang, number one tech channel a eimi lah a koi theina diuvin na, nabon kahin tem uve. Sei bang uva, topic chu, tuna topic chu hile, mi message, mi toh na kichat, file, document, thil ipi pi, et cetera na, thil tamtah na kichat to nau ho. Chat vang chu hung doh pon te, file na kisend to na ho chu, na WhatsApp itham kha, na update ham hilou le, na kisuhmang a, na athah na update hilou le, file disappearing nga na kikoi kha a, kichai a le, hiche ho file chu itin hol da ham. Na, hoiya kona ladoh da ham ti chu kahin sei ding ahi jeh chun, abul a kona jona gei nahin vetpeh diuvin kahin thum e. Okay, direct pan pai tau tin. Hoiya i vet diu ham tile, amasapen a i che diu, i WhatsApp ma chu che diu. I che chai teng leu, tia hi interface hung um ding, screenshot na kape hin. Tia hung um ding. Tia hung um teng le, achung langa three dot um hi cha hi na, three dot um hi na meh ding. Na meh chai teng cha hi group, new broadcast, link device ti ho pona um inte. Hoiya che diu ham tile setting a che diu hi na. Setting a i lut chai teng leu, cha hi list tamtah na profile hung doh ding hin. Account um ding hin, privacy, chat, notification, story and data um hin. Cha storage and data i lut diu hin na. Cha i lut chai teng le tia hung um ding hin. Storage and data. Tile manage storage na MB um ding hin na. Cha hi thil tamtah um in, cha hi hoi file ho chu hoiya um da ham ti chu i vet diu hin na. Jeh a chun manage storage na i che diu. I che chai teng leu, tia hi um ding. Koi toh na kihou am na. Example a, cha hi, amaho hi kahou hin, kahou file kasend nong kasend amaho hin thot hin na. Chu langa disappearing jou a, achat um lou, um talou hi jeh a chu cha hi na vet thei hi. Cha example a, khat na lut na hile, example a cha hi ka lut na le file, ipi ka kithot to am na PDF ha, ahilou le document, MS Word lang sang ha, photo ha, video ham, ipi hijong le, la hijong le, laiya hi, voice hijong le, laiya um ding na. Chu, ti chu ahin, abailam tah tua dinga, update hung che jou a hi, tia hi hung um ahi na. Amasa chu disappearing jong hi na um lou, disappearing hi ahung um pat na hi update khat vei che jou a kona hin. Chu hi na file ho chu na ki save man lou a le, ahilou le, na vet masanga disappear thei na, after 1 hour, 3 hour, 1 day, 2 day, 7 day, 1 week tia na koi thei. Ti chu nang thu thu hin 1 day, 1 hour a na kikoi kha na vet man lou ho chu, laiya na vet thei hi ti hi ka hin hetsah u hi na. Chen chu hin tin ka kipah in abul a kona hin vetpeh jeh in. Nang dinga phatchomna hile lungset in like nahin bolpeh in lang, athah nahile subscribe nahin bolpeh ding kahin thum e. Kipah e.